चुबानाय चिनि पलिटिकल दलाय डिस्ट्रिक्ट नि बरम गोनां मोजां उत्तम त्रिपुरा बानाति सानानि थाङै दङ पलिटिकल दलाय डिस्ट्रिक्ट नि बरम गोनां मोजां TAF त्रिपुरा एमप्लॉय फेडरेशन नि प्रेसिडेंट बरम गोनां उत्तम त्रिपुरा जतन फान के याफा खालामनानै बागै आं कोइनाय Tisha hangkoro hoko tisha hateo kaisa tangno kotor ketal phiokjagi tomo program jotono phanke apha khuroi lamtoi tini donation khabai khubai thaimano tini tangno kotor tini Tripura Employees Federation talbai baksa salbai baksa kejeng ke salbrum brum tangai thanane bagai khotor phiokjagi dikha bobagrani lojijak tini Tripura Employees Federation ni program dosi phiokmani bisingte rawai khotor phiogiri jakha jeng thaimano hani bagino belai tongthujak belai keno khatom khaja tini ramsegri khotor sen orotomino tini Tripura saroni tini satojak pitokjak tini tangai janai kosong tongai Tripura sarono chubanani bagai smai tangaijak tini sebok bodol president naharjo Tripura no bang koinai tini buskango thai chugnani bagai tini Tripura Employee Federation ni samono block committee ni president jotono yafa koroi labsogana chai ang koinai tini Atulis Koromsara block committee ni TAF ni president hamjangmani marino di tini thaimano jotono tini kaisa tangno kotor tini sono hamjangmani bagai Ojita Tripura porobahino hamjangmani mari base kane wilam sugnani bagai jotono yafa koroi jotono yafa korni aboni yagulo ang koinai tini hamjangmani mari base kane wilam sugnani bagai aboni yagulo mani mari kane wilam sugnani bagai jotono yafa koroi please Ini hamzang mani mari dena bagi angkonya abon iya gulo block president Mongol Deporma Bonobahino hamzang mani mari dena ni bagi base kami mani disingte abon iya gulo thumani bagi base kami mani disingte Kira sen belai jeno khatumjak khakoinani kogia hingke sen jotono no chini hachal sambar narwai motom narwai okra chini narwai panda phan jotono sen khabai khubai hamjangmani mari dewai chini manjo borok ni rangchek jorana khibewai manjomani bagai sen bai baksa sen tini borok no belai keno khabai hambai maruo tamo khai thangkha abuni borok tamo mankha jeng jotono saiman kha Jadi okra cakra ani selesai bu experience ang azaya khabru sini coba khai nai to pahor dan bagi samu khai nai do jadi orang mansa khaborok saik langkha jeng borong ni yapi marino rukna ni bagi se ceng drokho hinkai tef ni naharmong chini hao jeng jotono thansangi chini man thai no manai jo chini do pha khoda chini hawo ba prakti sawo thansa khai khlai chini man thai do manai tongna ni bagui chini Tripura Employees Federation khajaka obati pramothani no brotherhood organization tangi
kai sini tabuk ni je tong godong sini hawo sini langmao sini jotu di prasani sini siningong sini আমরা sana থাকে identity crisis political crisis educational crisis social crisis joto dikilo crisis ar crisis bare joto no kemanani facing jeng thangui dong jeng 31% dong mane hoyto 30 tabo adam subari khlaige hoyto abo ki 35 ode sogike ana teisa 32 ba 31 ba 29 o phaige ba 20 o phaige jeng tangko saimania tho fia jeng aboni bagi prostuk ma tongnai jeng jesepano ungthong jeng 100% bongmalia 50% bongimelia jeng je tongmani 31 pano 32 pano 33 pano jeng jotoro baksa khaye joba khai khele jini haba jeng jini hawa jini man thairok manai jeng tongko cham tongai mannai abose jini semai o semai no mukhang khainani bagai jini jotoni chuba chunango jini jotoni sacrifice dedication jini oranango thajing none bothai glankha jini je sarai rok jotono sao jeng कर्मचारी फालो कर्मचारी ni kok simi wan sugani sini jora kori kha jengbo employ state ni kebo unko abc ni hai phano jeng chini employ rok tamor sebogro chini bukuro ta baton mari no die de manno promotion dangno unia hole talo thang side ni abo simi si piaba jini emon ekta poriস্থিতি phai sopai kha jeng aborok no karibo jini nukhung ni samung no kisa khosoni phano jeng dofa hamwai samung o jini khanare thani jini dofa no tebo chingsa sakhwai tisanani samung o jeng ma goda lai nai aboni samai tani se jeng Tripura Employees Federation slamo te jini imango abono nai nei kai jini laibo ma sanam thate to gobang ma abo jeng jotono saimano fiaba jin nahal mung tamung nai abolo sejeng mawang sukai kelayo nai jeng tomung thansang ya ke khoroksa thaising o khaina bo thai thaka belai khaino bo sabani ke jeng cherai puro class 4 5 mat purimani little drops of water make the mighty ocean thopsa khai tui khai abot tui saban khang thang khoksa hangkai se rangra sabokau jeng khoroksa ni sacrifice jini ha dofa no soja thani naruk thani belai ke samung nang ang saijung thani tamung nai baro hini sengbai wa chugu tela nang bo saijung hini jodi konori tong khai ang saijung khai apa no chugu bo hini na ang saijung khai apa no chugu tai rok phaine ble hini aba hike joto no norjagi tong kha hungkai phaine ke kusu guri aba hai ni thanai aba no chung jesa thayo paro tong gi ja tabo chung beskango tabo ma phaile sinai jeng nangkai gani da tham songoi ja thani da sa songoi panan je thane meeting kotham lainani hinge jeng aro thang kok phaisa ma khananai kok phaisa ma salainai obo hai jora chini phaikya jeng bori hine bonu khungo mami songnani simi mami songnani nogo ganti nogo habi dong jeng da usuliya gan buri rok jokhon ganti nongi nongkhoroi lamao jobani khainani disa soro apurukai a joba ke playo go huni jeng saiman tini laibo mano dogi naike saiman tini jeng thuma isudi gogo joba khlai argan bai judo ke bai khaimani laibo maro bo jeng logo obo hai laibo maro lo jeng dogi yangi no jeng kamado dogi tongkha jeng buri bo buri hinei jeng tamo manai buri borok chela no khaitong buri jeng buri ro bo larjaro dogi tongkha aboni bagai jeri tini obo hai jora jeri buskam phai to jeng employee phanangdi jas bebusanai ni buma phanongdi ba jeng chakri khaya kheto khai tongjao dega khai tongjao job to borok no obo hai jora sopai ga jeng ha do phani bage mawan sugnai dega khaiti khaine bo mawan sugnai chakri bodor chiko khaine bo mawan sugnai chakri chikon bo khaine bo mawan sugnai chakri khaya bo mawan sugnai bomang ni busam wain khini tonga bo mawan sugnai jeng joto no tabo thansa wan sugmung thansa yapri thansa khabai jeng chini dofa khotaro hano sojanani bagai jeng lama ma himsinai jeng jotono saimano jeng ba tipra sangi belai se haino naine ke khayo masinsa chini joto dikino crisis chini khamang dewalo phikung srabi thanga koktomo jeng ba amuni ui tomo chini bobangra barbar
তাই লাস্ট ফাইট নিসাবা লাস্ট ফাইট বইখা বলো বেঙ্গাই বতাবো খায় তে জরা ইলেকশন উলে খাইনাই পন ইলেকশন পাইকে দংনাই না ইলেকশন পাইকে খাননাই না আমরা লাস্ট ফাইট হিন্দা রকম সাও নো বেলাই কে ওয়ান আমার সিনজাতে খানা মানে গড বিলে লাস্ট ফাইট নি গড চিনি তুঞ্জটো সাইমানা চিনি কনস্টিটিউশন 25 বছর পর পর রিএডজাস্ট এবা রিকনস্টিটিউট হলো আবার 2026 को लाइन के 2026 ने आगे चुन एकटा इलेक्शन मानो अब तम 23 ने इलेक्शन अब ने बगे वो बार-बार माने वो लास्ट फाइट ही साउ 26 कॉन्स्टिट्यूशन नि जेरी एडजस्टमेंट बा रिकन्स्टिट्यूशन अब बाहाय के नि थानो अब चिनी जनसंख्या नि उपर निर्भर खाइनाय চিনি জনসংখ্যা যদি 31% নিতে বতলা কোনগি থাঙ্গা গায় 20 রকমই থাঙ্গা ফুকায় নরনি যে জনসংখ্যা অনুযায়ী 20টা রিজার্ভ সিট মাইয়া নরনি জনসংখ্যা অনুযায়ী